Suivez-moi, ouvrez grandes vos oreilles, je vous emmène au pays des belles histoires. L'histoire du crapaud aux pieds bleus. Il serait facile de penser qu'à notre époque, plus aucune demoiselle ne croit au prince charmant. Les contes d'autrefois racontant des histoires de princesses et de princes sont aujourd'hui un petit peu oubliés et beaucoup moins lus qu'avant. Et pourtant, il existait non loin d'un château un peu en ruine, un crapaud rouge bien planqué dans les restanques qui ne rêvait que de ça. Depuis toujours, son rêve était de se faire embrasser par une princesse et de se transformer en prince, en doux prince charmant. Tout au long de son enfance, il avait entendu parler de cette légende où la princesse embrassait un crapaud qui, aussitôt, se transformait en un magnifique prince charmant, capable de chevaucher les chevaux les plus magnifiques, d'habiter dans les châteaux les plus majestueux et de gouverner sur les plus beaux des royaumes qu'on ait pu voir à des kilomètres à la ronde. Il rêvait bien sûr encore plus de pouvoir y vivre avec son amoureuse toute fraîche épousée. Comme dans les contes de Perrault ou de Grimm, dans les rêves de notre crapaud, il était donc marié et avait de beaux enfants. Lui et sa famille vivraient très vieux, voire toujours et surtout très très heureux. Parce qu'au final, c'était ça qui était important, être heureux. Il savait qu'un jour arriverait devant lui la princesse tant espérée et que d'un baiser, elle le transformerait en doux prince charmant. Mais pour l'instant, rien n'arrivait. Le temps passait à toute allure et M. Crapaud attendait toujours le printemps, les étés, les éclipses, les marées. Rien n'y faisait, pas de princesse ne s'était présentée. Apparut dans un drôle de fracas une silhouette pas loin de la restanque du crapaud. Il ouvrit un œil, puis les deux, tendit la tête pour mieux voir. Ce qu'il vit le fit bondir de joie et d'effroi. Une demoiselle était là, devant lui, portant sur sa tête une belle couronne sertie de diamants. Le crapaud n'en croyait pas ses yeux. Une princesse, peut-être sa princesse, qui sait, se tenait juste là, à quelques pas. Son cœur battait la chamade, il avait les pattes qui tremblaient et son parfum envoûtant l'hypnotisait presque. Elle s'approcha encore plus près de lui et lui dit « Il était une fois une princesse qui, embrassant un crapaud, l'avait transformé en prince. » Vous connaissez cette histoire ? Moi, je l'entends depuis que je suis toute petite. Et je sais que mon crapaud sera rouge et aura les pieds bleus. Et vous, vous êtes rouge, non ? Et on m'a dit aussi que vous avez les pieds bleus. Moi, les pieds bleus, mais non, mais pas du tout, j'ai pas du tout les pieds bleus. Ah, mais cela m'est arrivé une fois, en effet, je m'en souviens comme si c'était hier. Une nuit où je me promenais à la fraîche, j'avais rencontré cette grenouille argentée. Oh, une magnifique grenouille d'une beauté incroyable. Oh, je vous jure, jamais je n'ai vu d'aussi belle grenouille. Ses yeux étaient d'un clair. Son parfum, il se ressemblait d'ailleurs presque au vôtre. Nous avions discuté toute la soirée, toute la nuit, toute la journée qui avait suivi d'ailleurs. Puis je m'étais éloignée pour aller chercher 2 ou 3 mouches, là, bien grasses. Mais à mon retour, il ne restait plus que son parfum. Pouf, elle avait disparu. Et vous savez quoi, à son départ ? En effet, j'avais les pieds bleus. Ils s'étaient teintés au fur et à mesure, au fil des heures. Sans doute une maladie passagère ou une allergie, parce que plus jamais cela ne m'est arrivé, dit le crapaud, un petit peu pensif. Oh là là, mais embrassez-moi, lui dit la princesse. Pardon ? Mais vous me prenez au dépourvu, là. Moi, j'attends cela depuis toujours. Et là, ça arrive comme ça ? Mais laissez-moi un peu de temps, répondit le crapaud. Mais embrassez-moi, je vous dis. Et à ces mots, elle attrapa dans ses mains le timide crapaud rouge et l'embrassa de toutes ses forces. À cet instant, le crapaud tomba au sol et quand il revint à lui, ses pieds étaient bleus, mais d'un bleu azur. Et devant lui se tenait sa grenouille d'antan, son amoureuse chérie, portant sur sa tête la couronne de la princesse. Oh, mon prince crapaud, un lutin trop malicieux m'avait lancé un sortilège qui m'avait obligé de te quitter. La fameuse journée du pique-nique des mouches. Depuis, j'ai l'apparence d'une princesse, mais seul le baiser de mon amour pouvait me libérer. Depuis ce jour, le prince crapaud et sa princesse ne se quittent plus. Ils vivent heureux, ensemble, dans leur estanque,
et auront, j'en suis sûre, de très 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 beaux enfants.